الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة الصحة. Wallahi, o message ɗo, mi waɗu o vidéo ɗo ko jooni jooni. Hannde ko alkamisa, ko, subhanallah. Ko balɗe seeɗa luttani en o suumaye ɗo lanna. Jooni mi heɗiti ɗo message, sonnaajo naddanni mi ɗo message. O inni mi, "Imam, hilan nawni, kono lan mari anniye, lan faalaa juulude jemma. Lan faalaa juulude jemma, kono mi waawataa immaade, mi waawataa daraade." Himo waali tun, himo nawni. O inni, "Hay salligagol mi waawataa. Hay waɗugol tayammum, taamagol mi waawataa. Koy ɓe waɗan mo fof, hay taamagol koy ɓe waɗan mo." La ilaha illallah. Kono ɓernde makko nden, Allahu akbar. Yo Allah subhanahu wa taala ndikkin o sonnaajo ɗo. Yo Allah subhanahu wa taala okku mo cellal. Yo Allah ndikkin nawnuɓe ɓen. O inni mi, "Imam, est-ce que hilan waawi juulude no mi waalori non? Mi waawataa immaade, mi waawataa waɗde hay fus. Kala ko mi waɗata, ɓe waɗanay lan. Est-ce que no mi woniri non, hilan waawi juulude? Ɓay lan faalaa juulude jemma, mi nani o jemma ɗo, e ɗi jemmaaji ɗo, Laylatul Qadr, khayrun min alfi shahr, lebbi 1000. Imam, mi faalaaka ɗum yo feƴƴu, hara min kadi mi waɗaali goɗɗum. Est-ce que lan waawi juulude non waalori non tan? Hay mi waawataa, mi waawataa. Lan tori on du'a, du'anee lan, toranee lan Allah. Kono lan faalaa juulude, ko honno mi waɗata, imam?" Wallahi, ko jooni mi yi'i on message ɗon, mi tawi, machallah, o message ɗo mo kala e men no du'a ɗum heɗitaade, kono tasko yetta Allah subhanahu wa taala. An o wonɗo e welsinaade, Allah no hokku ma cellal. Alhamdulillah, ɗa waawi immaade, ɗa waawi salligaade, ɗa waawi juulude, ɗa waawi, kono a sali welsindiɗaa. Subhanallah. Miijiti o sonnaajo ɗo waaliiɗo. An o wonɗo e wullitaade, a alaa ɗum ɗo, a alaa mbuuɗi, a mankiri ɗum ɗo, ɗum ɗo. Alhamdulillah, kono ɗa mari cellal, ɗa waawi immaade, ko fanɗi wo ko fanɗi ɗa waawi salligaade, ko fanɗi wo ko fanɗi ɗa waawi taamaade. Ndaari o sonnaajo ɗo, waawataa waɗde hay fus. Kono ɓernde makko nden, alhamdulillah, no wondi e jooma makko. Ɓernde makko no wondi, machallah, e juulugol. Himo faalaa immaade juulo, juula fii Allah. Himo faalaa immaade juula. An hiɗa welsindi. Subhanallah. Wallahi, yetten Allah. Yetten Allah subhanahu wa ta'ala. Ko du'aɗen yettirde Allah kon no ɗuuɗi. Ko a julɗo, yettu Allah, alhamdulillah. Ɗa mari cellal, yettu Allah, rewiraa ɗum Allah. Rewiren ɗum Allah. Cellal ngal rewiren Allah. Allah halfin en. Subhanallah. Ngurndan ɗan no fanɗi, no raɓɓiɗi. Wakkiloɗen rewen Allah. Wallahi, o sonnaajo ɗo, yo Allah subhanahu wa ta'ala ndikkin mo. Yo Allah jonnitu mo cellal makko. Yo Allah subhanahu wa ta'ala ndikkin nawnuɓe ɓen fof. Yo Allah waɗan mo nde nawnaare ɗo tawa ko ko tawnanta mo darajaaji ka aljanna. Ko ɓattinta mo yurmeende Allah, naatna mo aljanna e yurmeende Allah. Allahumma shfiha ya Rab. Allahumma shfiha ya Rab. Wallahi, ɓay mi yi'i o message ɗon, mi tawi ma tun mo kala heɗito taskoɗen. Ndaari ɗen mari cellal, ɗen wullito ñande wo, mi alaa mbuuɗi, mi alaa ɗum ɗo, mi alaa ɗum ɗo. Ay, juulugol a juulataa waqtu. A yettataa Allah, ɗa wulla tun, ɗa wulla. A innataa alhamdulillah. A yaltintaa zakka. Subhanallah. Ndaari, ɗe jemmaaje ɗo hiɗa waali, ɗa acca ɗum no feƴƴa. Laylatul Qadr. O sonnaajo ɗo inni waawataa waɗde hay e huunde, salligagol, taamagol, kono himo faalaa, mo faalaa juulude. Toranoɗen mo Allah subhanahu wa ta'ala. Toranoɗen mo Allah subhanahu wa ta'ala. Toranoɗen Allah subhanahu wa ta'ala. Julɓe ɓen ma aduna Allah on fow. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yummen yaafo en. Yo Allah artir hakkille men tawa hiɗen anndi ko honɗum fii honɗum tagiraɗen. Yo Allah artir hakkille men tawa hiɗen anndi wonandema ñande janngo. Subhanallah, koko laatoto mo kala le Allah yoɓay ɗum ko golli. Awa immoɗen ɗe jemmaaje ɗo, Laylatul Qadr khayrun min alfi shahr. Hara en ɗaanaaki, hara en welsindaaki, hara en yejjitaali. Ɗan ngurndan no faɗɗi, no fanɗi, no raɓɓiɗi. Yo Allah hokku en battande moƴƴo, yo Allah naaden aljanna, yo Allah hokku en cellal. Allahumma shfina wa shfi jami'al muslimin.